Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui disceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere dictus paternae dexterae, tu rite promissum Patris sermone dictas guttura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis virtute firmans perpeti. Hostem repellas longius, pacemque dones protinus, ductore sic te praefio vitemus omne noxium. Per te sciamus da Patrem, noscamus atque Filium, tecum triusque Spiritum credamus omni tempore. Deo Patri sit gloria.